Pria ini terbangun dari tidurnya karena mendengar suara aneh. Saat dicek dia melihat teman wanitanya lagi berbicara tidak jelas. Pria itu lalu melihat temannya, dia menemukan kalau temannya lagi mengigau saat tidur makanya dia membuat suara-suara yang tidak jelas. Pria itu ingin pindah tempat tapi dihalangi oleh kuncian wanita itu. Sebelum pria itu bisa melakukan apa-apa dia diputar-putar oleh wanita itu hingga membentur jendela di belakangnya. Pria itu berusaha untuk menjauh dari si wanita, tapi dia ditendang hingga jatuh ke lantai. Pria itu lalu berteriak hingga membangunkan wanita itu dari tidurnya. Melihat keadaan pria itu yang tragis, wanita itu membuat penjelasan kalau dia sering mengigau dari kecil yang membuatnya sering menendang orang. Pria itu pun tidak berani lagi tidur agar tidak ditendang wanita itu.